le sual a palh le palh te lo nak khan a ṭha maw ṭha lo ti le khan sisehlaw pastor i hman dingmi lak dingmi pa nih hin nupi a ṭhit tikah hei zampi selaw zam in mu hi Khrihfa phung ning in um si loin hei zampi hei fir phun khin nupi ngeimi si selaw bantuk kha a si ti kan hngalh ko bu khin pastor caah lak hi a ṭha maw ṭha lo. Cun pakhat cun chiukhat cu phungning tein i um le biakinn ah i ṭhit um si ko na tein khi cuṭin rak si ciami hna kha an rak um ṭheo tawn. Chiukhat cu i thla sarih zong si cia, thla li zong si ciami zong rak puai cia chungmi kha um kho i kha bantuk kha tah pastor ṭuan ding ah hin hna hnok mu? A sining ahcun pastor cu mi vialte i zohchunh awk kan si caah cun area kip ah hin zohchunh awk kan si caah kha bantuk nupi ṭhitnak kong le chungkhar sernak kong ah hin zohchunh awk tlak te bak le chungkhar a simi kan si hi a biapi bak mi si. Amah belte kha tlangval pa kha a rak pianthar hlan i a tuahmi a si a si siah cun cucu phundang a si hnga nain a pianthar hnu hna i khati ai nawn nokmi si ah khan cun hrial khawh chung deuh i hrial ah khan Khrihfabu ca a ṭha cem i a ṭhatnak a ruang cu amah zong nih khan kha bantuk a si siah cun makha kong a phung a chim te khan power ah a ngei ti lai lo. Khi makha area kha lungwah mipi hmai ah khan a au ngam ti lai lo. Kan tluk chiatnak area paoh kha kan aupi tikah kan aw a ding deuh. Cucaah cun evangelist i tahchunhnak ah chungkhar i ai sawlsarok deuhmi hna nih khin zei kong dah an chim deuh lai nih cun Bawipa vel ngeihnak le sual ngaihthiamnak kong kha fakpi in an aupi i kha bantuk area dinfelnak le chungkhar kong ah khan cun an aw a ding. Cucaah cun pastor zapi lak i a dirmi cu a si khawh chung ah cun ṭha bikmi cu minung mithmuh i soi awk um lo deuhmi cu pakhatnak ah cun a si awk a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Kei ka hmuh ning ahcun ram hi a har deuh lio caan ahcun sual ngaihthiam zong hi a fawi deuh. Pastor te hi kan lak hna tikah mi um lo tuk ruangah e mah te cu va ngaithiam ko usih hei ti i hei kal ceomo i hei hi philhter kha a si deuh. Sihmanhsehlaw hmailei kan ram kan kal tikah cun a nupi ṭhit ning a hmaan lomi, cun nupi ṭhit hlan ah nau aa ngeih ciami, cun a tuanbia hramthawk te ah nupi a ma bal cangmi hi cu pastor le Pathian rianṭuantu dingah hin kan thim ti hrimhrim lo caan hi a phan te lai. Cuticun hihi cu kan hnon hrimhrim zong hi a herh te lai i Bible zong nih a duh lomi a si caah hin atu lio caan tu hi cu vai soi usila soi awk lawng te zong cu kan si men lai nain hmailei caan hrimhrim ahcun hihi cu fakpi in kan fa kan nau nih an zoh hrimhrim te lai ti kha kei cu ka hmuh ning a si. Cucaah cun duhsah tein hmailei ahcun a strict chin lengmang te lai ti hi kei cu ka hmuhmi si.